Reit a leidir beth sy'n well na llwyth o bobl mewn suits robot yn saethu'r crap allan o'i gilydd. Mwy o bobl mewn suits robot yn saethu'r crap mas o'i gilydd? Damn spiffy, son. 2 flynedd nôl, roedd y Titanfall cynta'n dipyn o hit am ryw wythnos. Yn anffodus gafodd ei anghofio'n ddigon buan ar ôl i bobl ddarganfod, dwi'n gwybod, space operas. Neu be bynnag oedd yn boblogaidd yn 2014. Ond fe mae'r hen ddywediad yn mynd, 2 gynnig i'r robot. Dwi'n meddwl bod hwnna'n... Un beth sy'n sicr o fod o gymorth tro yma yw fod yna gêm solo yma. Rydych chi bractiso yn erbyn y cyfrifiadur mewn ymgyrch single player sylweddol, cyn neidio ar-lein yn cael eich lladd drosodd a throsodd gan blant sy'n gwneud dim byd yn rhegi a bod yn hiliol. Honestly. Gwialan fedw sy'n angen anno nhw dipyn llai o'r segas brondi grybwyll ma. Calm down, Daf. Angen i nhw dreulio diwrnod yn chwarae gan weld beth i be. Wel, tra bod Daf yn trio dod i lawr o Angry Gog mode, mae gen i gyfle i ddeitha chi bod y system sgiliau yn y gêm wedi newid, bod y robots yn gwbl wahanol tro yma, bod hi'n lot haws bellach i ffurfio grŵp efo ffrindiau, a bod Titanfall 2 allan fory, ar y PC, PS4 a'r Xbox One. Iawn, Daf? Iawn, meddwl fi di cam i lawn nawr. Good.